Ministra Saúde bandu kargu xefia sira, liuliu iha munisípiu, fó informasaun ba média kona-ba dadus dengue, tanba presiza halo uluk validasaun iha nasionál, molok publika ba públiku. Tersa-feira ne'e, Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Deputada Maria Gorumali Barreto ba jornalista sira, liga ho Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral, ne'ebé bandu kargu xefia sira, fó informasaun ba média kona-ba dadus kazu dengue husi munisípiu sira. Razaun Ministra Elia bandu, tanba dadus dengue presiza halo uluk validasaun molok publika, tanba dala ruma informasaun ne'ebé fó sai husi fonte sira la hanesan, entaun fó perigu ba públiku. Nune'e parte Komisaun F sei husu Ministra Elia atu halo esplikasaun no esklaresimentu ho loloos kona-ba informasaun ida-ne'e. Sei halo pergunta sira-ne'e ba señór ministru, tanba sá maka la autoriza bele. Maibé ba esperiénsia, tanba ha'u tinan, iha kinta lejizlatura, iha sesta lejizlatura, nafatin iha komisaun ida ne'ebé hanesan, i dadus sira-ne'e presiza sei halo validasaun. Ne'e halo validasaun, depois mak foin bele halo publikasaun. Karik ida-ne'e maka señór ministra la autoriza. Se labele autoriza i ida fó nia dadus la liu husi fontes ida ne'ebé mak hanesan. Ida-ne'e mós perigu ba iha públiku sira, i média bele aproveita. Média bele aproveita ida ne'ebé mak ne'e nia posting, tanba média hotu-hotu ida de'it buka nia interese, ne'e pesoalmente ha'u bele dehan hanesan ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin ministériu iha parte ida ba ha'u, ministra iha razaun, presiza iha validasaun, tanba dadus sira ne'ebé mak husi munisípiu ne'e tenke ba iha be Ministériu Saúde, i depois maka sei halo akumulasaun iha ne'ebá, foin bele halo validasaun i fó sai ba iha públiku. Mas se iha ida fó sai ninia dadus, é só kecuali iha Parlamentu Nasionál, husi Komisaun F halo fiskalizasaun iha ne'ebá, maka munisípiu ne'e bele fó ninia be dadus mais konkretu. Mas se ita fó liberdade, ema ida fó ninia dadus ba iha be públiku, liuliu ba iha média, média bele uza dadus ida-ne'e sai ho fontes ne'ebé mak la hanesan. Sé mak halo, sé mak sai konfuzaun, ida ba Parlamentu, ida fali ba públiku. Señór ministra hodi be la autoriza dadus sira-ne'e fó sai arbiru, maibé nia tenke fó sai liuhusi odamatan, tama husi odamatan nian, tenke informasaun sai husi. Ha'u hanoin la'ós subar multa legal ne'ebé, la subar la, maibé ita atu organiza didi'ak para dadus ne'e sai husi fontes ida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.